di channel Squad Mancing. Kali ini saya akan mancing. Coba kita lihat lokasinya dulu. Sinilah lokasinya. Situ sangat banyak ikan. Oke, kita akan mancing dulu. Kita akan mancing ya. Ikuti terus di jejak Squad Mancing. Saya akan mancing di sini. Oke, saya akan mancing nanti. Oke guys, kali ini kita akan mancing. Gunakan umpan ini, umpan cacing. Banahan kami, banahan na. Oke guys, kita sudah mendapatkan ikan nih. Sudah mendapatkan ikan bisa disembet nih ikan. Ini hasilnya tadi seperti ikan baung. Kita nyisit lagi nih. Ini salah satunya ikan. Kita nyisit yang kedua ini ikan baung. Oke, anak baung nih. Oke. Oke. Dapat. Ikan katanya. Oke, teman saya nisit lagi. Kayak pengetahuan ini. Ya, setelah dapat ikan bungon. Oh, kan ya kan bungon ya. Ya, dapat guys. Oke, kita nyisit lagi. Buntal dia. Sisinya senang sana ada. Oke, kita dapat nih Ada betah itu. ikan pinanya babungulan, ikan babungulan ini namanya. Saya tidak tahu ikan apa ini. Sana ada. Oke, dapat ikan. Ini ada betak-betaknya. Oke. Yang boleh. Tayo. Ikan tayo. Ikan tayo guys. Matok dia, saya tadi lepas. Kali ini kita akan pindah ke lokasi berikutnya. Sampai jumpa di sana. Yuk, bye bye. Mancing di sini lagi. Disitulah tempatnya. Oke guys, kita mendapatkan ikan betok nih. Oke, mantap. Kita sudah mendapatkan ikan betok. Oke guys, ini ikan betoknya gede. Oke, kita mendapatkan ikan nih, ikan pakuyu. Oke guys, kita mendapatkan ikan pakuyu nih, ikan betok.
Ini ikannya. Oke, dan isi lagi nih. Bungolnya kau dapat tau gede. Ikan betok guys, bisa dilihat ini ikan betok. Di situ tadi bisa dilihat ikan batok. Yo, mantap. Ini ikan batok guys. Apa nih? Oke, kita isi lagi nih. Ikan seprot, ikan bukan ikan lele. Ikan apa ini? Ikan baung. Saya lihat ini ikan baung. Susah mendapatkannya gede. Oke, Han, lumayan gede nih spot gue. Oke, ini lumayan gede. Oke, spot ikan apa ini namanya? Saya tidak tahu, sejenis ikan lele. Sili. Iya, sisile katanya. Aduh, ini lumayan spot. Sekuat mancing kali ini mendapatkan ikan ini. Oke. Kita mendapatkan ikan ini. Sangat berbahaya. Kita coba untuk melawan 1 lawan 1. Ternyata gagal nih. Ginian. Patok ininya. Sangat berbahaya. Langsung buat saja. Tampaikan dulu ke layar Anda. Oke, inilah spot ikan apa ini? Tampilkan dulu sejenis ikan lele. Nah, Coba ngikutinnya ini leh. Terbentuk leh. coba kita buntal mulu. Ini seperti ikan lele, tapi ioknya lancip begini, seperti muntung apa ini? Ini sangat berbahaya juga ini. Ikannya sangat mantap. Oke, mantap guys. Oke guys, video kali ini guys, saya sudah mau pulang nih. Narinya sudah mulai hujan. Oke guys, inilah lokasinya tadi. Jangan lupa klik subscribe and comment channel di bawah ini ya. Yuk, terima kasih.